Welcome to CCC Spotlight. This is where we showcase some of Colombo City Centre's finest brands. So we're going to check out our first episode. So let's go right in. Welcome to a brand new episode of CCC Spotlight right here at the Colombo City Centre. Now, we're very excited to bring another fantastic brand that is right here in the mall. And we're going to start things off by introducing Binara, the founder of Play Planet as well as Shooting Arena. Binara, how are you doing today? Doing good. Thanks, Manil. Fantastic. So we're going to get right into the questions very quick. I'm going to get to know more about Binara and things you've never known about him. So starting off, Binara, ඇයි මේ වගේ කන්සෙප්ට් එකක් ඔයා තේරුවේ? RC cars කියන කන්සෙප්ට් එක ලංකාවේ කොහෙවත්ම දැකලා නැති කන්සෙප්ට් එකක් ගෙනාවා CCC එකට. ඇයි එහෙම කරේ? මට ඕන වුණා අලුත් කන්සෙප්ට් එකක් ගේන්න, and the මගේ already තිබුණේ shooting arena and it's a shooting range, so I want to bring something new and fresh concept to Sri Lanka. That's what I brought this to here. Fantastic. All right. So second question is, මේ වගේ ලොකේෂන් එකක් ඔයා තෝරගත්තේ ඇයි? CCC කියන ලොකේෂන් එකට ඇයි ආවේ? CCC තමයි මගේ first outlet එක open කරේ 2023 වල. ඊට පස්සේ මට ඕන වුණා මේක තමයි මෙච්චර කාලයක් home feeling එකක් තිබුණේ and the most familiar management එකක් තිබුණා. ඒක හින්දා තමයි මේ concept එක CCC එකෙන්ම start up කරන්න කියලා හිතුනේ. මේ වගේ යං ඒජ් එකක ඇයි ඔයා බිස්නස් එකක් පටන් ගන්න තෝරගත්තේ? දැන් ඔයා තාම ෆයිනල් ඉයර් එකේ මං දන්න හැටියට ෆයිනල් ඉයර් එකේ ස්ටඩීස් උත් කරනවා. ඒකත් එක්කම 2023 ඔයා පටන් ගත්ත බිස්නස් ටික. ඇයි මේ ඒජ් එකේ ස්ටාර්ට් කරේ? පොඩි කාලේ ඉඳන් තිබුණා මේ හොබීස් වලට ලොකු ආසාවක්. ඊට පස්සේ ඒක බිස්නස් එකකට ටර්න් කරන එක තමයි ඊළඟ චැලෙන්ජ් එක වුණේ. So මං ආස දේ ආස විදියට මගේ බිස්නස් එකක් විදියට කරගෙන යනවා. All right, so ඔයාට චැලෙන්ජස් වගේක් ෆේස් කරන්න ෂුවර් එකට මුහුණ දෙන්න වෙලා ඇති. ඉතින් මට කියන්න මොනවද ඔයාගේ ලොකුම චැලෙන්ජ් එක මේ වගේ කන්සෙප්ට් එක, මේක විතරක් නෙවෙයි ඔයාගේ අනිත් බිස්නස් එකකත් මොකද්ද ලොකුම චැලෙන්ජ් එක මේ වගේ බිස්නස් එකක් ගොඩ ගෙන්න? The challenges උනේ මං young age එකෙන් මේක ස්ටාර්ට් අප් කරද්දී I have to learn everything by scratch. So staff managing, operations, financial, marketing හැමදේම මට තමයි තනියම කරන්න උනේ. ඔයාගේ චැලෙන්ජස් ගැන කතා කරාම මං දන්න හැටියට ඔයාට ලොකු චැලෙන්ජස් කිහිපයකට මුහුණ දෙන්න වෙලා තියෙනවා ඔයා කිව්වා වගේ. ඒකත් එක්කම අන්තිම මොහොත වෙනකන් ඔයා ඇත්තටම හිතුවද මේ වගේ කන්සෙප්ට් එකක් ස්ටාර්ට් අප් කරන්න පුළුවන් කියලා? ඔව්, අන්තිම මොහොත වෙනකොටත් ලොකු චැලෙන්ජ් එකක් ආවා. මේක ස්ටාර්ට් අප් කරන්න ලොකු ප්‍රශ්න වගේක් තිබ්බා. බට් CCC management එක මාර සපෝට් එකක් දුන්නා. ඒ සපෝට් එකෙන් තමයි අන්තිම මොහොතේ මේක ස්ටාර්ට් කරගත්තේ මේ කන්සෙප්ට් එක ශ්‍රී ලංකා's first time. Fantastic. So I think we've learned a lot about your brand, and on top of that, so much that goes behind it to build this up. But මේකත් එක්කම what can we expect? ඉදිරියට මොනවද අපිට බලාපොරොත්තු වෙන්න පුළුවන් වෙන්නේ? Play Planet ඔය Shooting Arena ඔයාගේ ඔක්කොම brands ටික එකතු කරලා මොනවද අපිට තියෙන්නේ special? මගේ new concepts වගේක් තියෙනවා. අපි බලමු ඉස්සරහට මේක යන විදියත් එක්ක. And the RC drift racing එකක් තියෙනවා and the තව ලොකු ideas ටිකක් තියෙනවා. ඉස්සරහට බලමු මොනවා හරි අලුත් ideas ටිකක් අලුත් concept ටිකක් introduce කරන්න. All right, thank you so much, Binara. It has been fantastic talking to you, and we learned so much about this space, but you've got to check it out for yourself. So if you want to do that, Yeah, come to Play Planet. We have the Sri Lankan first time RC racing track, RC construction, and the shooting arena. Very near new bouncing castle and the Hobby Grade toy shop. Come check it out. And that is at level 1 CCC. That's where you can check all of this out. Amazing stuff once again. Thank you, and I'll see you again real soon.